Ehara rātou i te hapori whai rawa, ā, ehara i te mea e tapatapahi ana te āhua o tō rātou tāone. Engari nā ngā mahi a te kamupene hoahoa whare o Jazz Max i waimarie ai te Kura o Te Whānau o Tupuranga i Ōtara ki tētahi tohu mō tōna ātaahua. Kei a Heta Gardiner ngā whakamārama. E kore he kaupapa pai ake ki te tirohanga o te kanohi. Tū whakahīhī ana mātou mō tēnā whiwhinga, ā, te whiwhinga o tērā tohu. Nā ngā mahi hoahoa ki te kura i hōnoretia te whānau o Tupuranga, me ngā hītori hoki o ēnei whakairo ki ngā tohu e rua mō tētahi o ngā tohatoha paraehe kaihoahoa o Aotearoa. I whakaaro e te whānau a mātou me me aha mātou me ngā whakairo tawhito. Nā, ka whakaarotia ai, kua e waiho kia maumau, kua e tanumia, me mauria mai ki konei hei tirohanga mō ngā rangatahi ia rā, ia rā. Engari, tērā pea he āhuatanga e kore e kitea mēnā kāore te whānau o te kura i akiaki kia tū he kura ako Māori mō ngā ākonga kura tuarua. Inā ka wehe atu ō ā rātou tamariki ki ngā kura auraki, kāore he whakaaro ā-whānau i roto i ērā kura, ka hoki mai rātou ki te īnoi mai kia hakatūngia tēnei, tēnei kura. Ā, e ai ki ngā ākonga o te kura, he painga kai tā ngā whakairo nei. He tino rerekē ki ngā kura o mua. E whakamārama ana ngā whakairo ki ngā mea ka mahi mātou i roto i tēnei kura. Hei ngā marama tata nei, ka tū he pō whakanui i tēnei whiwhinga. Heta Gardiner, Te Karere.